Fuera penales, estoy aquí, chicos. Muy listos, Señores, no penales, no penales. Señores, muy inteligentes, No quiero un bloqueo, no quiero un penal, Cheita. Estoy aquí, listo. Qué difícil marcar. Enrique. La mano, No quiero ninguna roja tonta, ¿vale? Y menos a mi espalda. Vamos a estar todos centrados. Nos estamos jugando mucho, aquí y los que vienen. Así que venga, vamos. No quiero penales, nos estamos jugando mucho, No os agarréis. Martínez Munuera, que casi les está echando la bronca. Esta es la pausa de hidratación, minuto 70 de partido. El partido va empate a 0. Y lo que me llama la atención de la imagen es que Zidane está completamente relajado. Está completamente relajado. 0-0. Y estaba dominando el partido. Bueno, estaba disputadísimo. Y a falta de 15 minutos, con este resultado que no le valía al Real Madrid, no se le ve a Zidane en el rostro ni un ápice de sufrimiento. Mira, tranquilidad total. Salimos, tocamos. Es que está... Que es que no... Pero bueno, Gallego... Bueno, pero no, mira, es decir, él está... De risa. Sí, mira. Minuto 70, empate a 0. Y sonriendo Zinedine Zidane. Y llega el momento clave. Vamos a ver la jugada del penalti desde la cámara del golazo y vamos a escuchar... Después del grito de Carvajal, vamos a escuchar lo que dice Soria, el portero del Getafe. Atención, vamos a ver a Ramos y ahora escuchad lo que dice Soria. Vale, perfecto. ¡Ay, madre la que me ha venido encima! ¡Ay, madre! Bueno, sonido del lanzamiento del penalti. Vamos a escucharlo. A ver. Lo que le dicen a Soria a los compañeros. Vamos, David. Aguantamos, no entra nadie, vamos a aguantar. Como me encanta el Jesús. Aguanta, aguanta. ¡Vamos, rechacen! Quieto. Vamos. Árbitro, está dentro. Quieto, aguanta, pero aguantó y luego fue para adentro. ¿Cómo lo celebró Zinedine Zidane? Ahí ya estaba más contento, mira. Vamos ahí, ese gol era media liga y lo sabía Zinedine Zidane. Por cierto, en un momento dado está Zidane en la banda y fijaos quién le está mirando. Vamos a verlo. Desde su posición privilegiada llevamos la cámara del golazo a Gareth Bale. De nuevo, ni un minuto, asumiendo la situación que tiene ahora en el Real Madrid. No le da ni bola a Zidane. Por cierto, que Gareth Bale ya había descubierto que los asientos de los suplentes eran reclinables, pero ayer dijo, lo voy a reclinar para que me saquen el golazo a tope. A ver hasta dónde... A ver hasta dónde puede bajar. No, todavía yo creo que puede bajar un poco, Gareth. Me digas. Dale a la rueda a ver si puede bajar. Ahí, míralo. Ya, si quieres ver el partido así, no vas a ver nada, pero bueno, cómodo vas a estar, Está involucrado en la dinámica. Y esta es la imagen de los jugadores del Real Madrid en la grada esperando el pitido final, 1-0, descuento. Cuidado, Marcelo, que casi te caes, fíjate cómo lo van a celebrar. Se acabó y así se van al vestuario los jugadores del Real Madrid desde la grada, sonrientes, sabiendo que tienen media liga, más de media liga en el bolsillo.